كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين. Sekali-kali tidak, kelak kamu akan mengetahui akibat perbuatanmu itu. Sekali-kali tidak, kelak kamu akan mengetahui. Hasan Al-Basri berkata ini adalah ancaman setelah ancaman. Dua kali ancaman. Allah SWT memberi peringatan kepada manusia. Ad-Dahhak mengatakan sekali-kali tidak, kelak kamu akan mengetahui, yakni orang-orang kafir. Kemudian sekali-kali tidak, kelak kamu akan mengetahui. Sekali-kali tidak, sekiranya kamu mengetahui dengan pasti, yakni seandainya kalian mengetahui dengan sebenar-benarnya pengetahuan, nescaya kemegahan dunia tidak akan melalaikan kalian dari mengharapkan negeri akhirat hingga kalian memasuki kubur. Inilah peringatan kepada manusia yang selalu lalai dan leka, yang selalu bermegah-megah dengan dunia, harta, ada anak pinak yang ada padanya, sedangkan pada suatu hari nanti kita akan semua akan masuk ke dalam negeri akhirat. Inilah satu perjalanan yang pasti, tuan-tuan sekalian. Perjalanan yang pasti kita akan melaluinya. Sejauh manakah kita membuat persiapan dan persediaan menuju ke sana. Latarawunnal jahim thumma latarawunnaha ainal yaqin. Kamu benar-benar akan melihat neraka jahim. Kemudian kamu benar-benar akan melihatnya dengan mata kepala sendiri. Ya Allah. Jadi ini ancaman daripada Allah SWT kepada orang yang ada dalam hatinya kemegahan kepada harta dunia melampaui daripada segala-galanya. Kamu akan mengetahui akibat perbuatanmu. Dia menafsir kepada ayat kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun. Satu hari nanti kamu akan mengetahui. Mengetahui apa? Tahu apa? Tahu ni. Melihat ke jahim. Jadi ayat Al-Quran ditafsirkan dengan ayat Al-Quran yang lain. Allah memperingatkan mereka dengan keadaan ini, iaitu mereka melihat neraka. Mudah-mudahan Allah SWT melindungi kita lah. Yang apabila terdengar suara nyalanya, maka akan menjadikan setiap malaikat yang paling dekat dan Nabi yang diutus berlutut kerana keadaan yang begitu menakutkan, agung dan dahsyatnya yang boleh disaksikan oleh manusia. Summa latus alunna yauma idzin anin na'im. Kemudian kamu benar-benar akan ditanya pada hari itu tentang nikmat yang dimegahkan di dunia itu. Kamu telah dikurniakan oleh Allah SWT pelbagai nikmat. Kita dikurniakan oleh Allah SWT pelbagai nikmat. Macam-macam nikmat Allah SWT bagi kita. Pada wajah kita sendiri pun terkandung pelbagai nikmat yang tidak terhingga. Mata kita, hidung kita, mulut kita, telinga kita pun dah suatu nikmat yang tidak terhingga. Allah SWT cabut nikmat mata, habis hilang sebahagian daripada kehidupan kita. Cabut nikmat mulut, tak boleh makan, habis sebahagian nikmat besar pada diri kita. Thumma tus'aluna yawma idzin 'anil na'im. Benar-benar akan ditanya tentang rasa syukur terhadap nikmat yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kalian. Kesihatan, keamanan, rezeki, semua ni, bagaimanakah kalian nak membalas nikmat tersebut? Allah SWT minta kita membalasnya dengan perasaan syukur dan mengabdikan diri kepada Allah SWT. Kan? Ahmad meriwayatkan dari Mu'az bin Abdullah bin Hubayb, dari ayahnya, dari pamannya berkata, suatu hari ketika kami berada dalam majlis, lalu Nabi SAW muncul kepada kami, sedangkan di atas kepalanya ada bekas air. Atas kepala Nabi SAW ada bekas air. Lantas kami berkata, wahai Rasulullah, kami melihat anda berjiwa baik
Beliau menjawab, ya. Perawi melanjutkan, kemudian orang-orang saling berbincang menyebutkan tentang kekayaan. Maka Rasulullah SAW bersabda, tidak mengapa dengan kekayaan bagi orang yang bertakwa kepada Allah, dan kesihatan bagi orang yang bertakwa kepada Allah lebih baik daripada kekayaan. Sedangkan jiwa yang baik bahagian dari kenikmatan. Itu nikmat-nikmat yang Allah SWT kurniakan kepada manusia. Nak kaya tak salah, tak salah. Yang pentingnya ada takwalah hati. Kekayaan yang tidak melalaikan kita daripada mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Kekayaan yang tidak menyebabkan seseorang itu meninggalkan perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Taala. At-Tirmidzi meriwayatkan dari Abu Hurairah, ia berkata Nabi SAW sabda, sesungguhnya hal pertama kali akan ditanya kepada seorang hamba, yakni pada hari kiamat, tentang kenikmatan adalah dikatakan kepadanya, bukankah kami telah menyehatkan tubuhmu dan menyegarkanmu dengan air yang segar. Hadis riwayat Ibnu Hibban dalam sahihnya. Banyaklah nikmat-nikmat Allah SWT kepada kita yang suatu hari nanti akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala, bagaimanakah kita memanfaatkan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala tersebut. Dari Abdullah bin Az-Zubair berkata, Abu Zubair mengatakan ketika turun, thumma la tus'alunna yawma idzin 'anil na'im, kemudian kamu benar-benar akan ditanya pada hari itu tentang kenikmatan. Para sahabat berkata, wahai Rasulullah, sahabat-sahabat tanya Nabi SAW, nikmat apakah yang akan ditanyakan nanti kepada kami, wahai Rasulullah? Padahal hanya ada dua yang hitam, iaitu kurma dan air. Beliau menjawab, itulah yang akan terjadi. Diriwayatkan oleh At-Tirmidzi, Ibnu Majah dan Ahmad. Sekalipun hanya, Sa'id bin Jubair berkata, sekalipun hanya seteguk air madu, setiap kelazatan dari kelazatan dunia. Al-Hasan Al-Basri berkata, kenikmatan makan siang dan malam. Abu Qilabah berkata, termasuk kenikmatan adalah menyantap madu dan lemak dengan roti yang murni. Jadi ini adalah pendapat-pendapat para alim ulama tentang naim, nikmat yang dimaksudkan oleh Allah SWT dalam ayat ini. Ibn Abbas pun berkata, dalam tafsir Ibn Abbas menyebut summa tus'aluna yawma idzin 'anil na'im, ini maksudnya kenikmatan, kesehatan pada tubuh, pendengaran dan penglihatan. Allah tanya semua tu kepada hamba. Ni Allah bagi pinjam ni semua ni yang ada pada tubuh kita, yang Allah SWT bagi semua ni, semua akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Pendengaran, basar, penglihatan, basar, fuada, hati nurani, semua itu akan diminta pertanggungjawabannya. Jadi kita sama-sama memelihara akan nikmat Allah SWT yang dipinjamkan kepada kita ini. Mudah-mudahan Allah SWT memberi kekuatan untuk kita beramal, insya-Allah.